Oye, ma piki. A anndi ko no watte? Min miɗo mari solution. Ɗa mari solution fii ɗii piiji ɗoo? Miɗo mari solution. Entre ɓen ɗon ɗiɗo. Yaya, ari. Oui. Eyo, neene, moƴƴere waɗay ɗo hannde. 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 Eyo, neene, moƴƴere waɗay. Koni yaw. Kono non nan ndaarande. Hay, hay. Hey, ko ono. Allahu akbar. Hannde hiɗen heɓi welo welo. Ko Allah fow anndi. Mi anndaa si ɗon anndi oɗo. Hee, Mansour. Mo Hajja Ummu. Hii, hii, ɓiɗɗo maɓɓe yaaɗo Europe on. On tigi. Mansour. On hewtiiɗo. O yi'i Europe o ari. Hakkunde e Allah. Wo non kanko, himo faalaa ɓeyngu. Mi anndaa honto ɗun haaɗani mi. Wo mo faalaa ɓeyngu? Hii, hakkunde e Allah, wo mo faalaa ɓeyngu. Ko hombo non wo woni jombude? Ko an tigi. Hakkunde e Allah, ko an woni jombude. Ko an tigi o faalaa jombude, hakkunde e Allah. Welo welo ko mi jogii kon hannde, ko Allah fow anndi. Min yaay? An tigi baaba, ko an tigi kaŋŋe an ɗen, ko an tigi bobooro an ɗun. An tigi, naa goɗɗo. Hee. Eyi, ɗun ɗoo ko an, ko kado waɗan ma. Jogoro, hakkunde e Allah, ko a jom barki. Hakkunde e Allah. Yaay, ko honno onon waaɗon yi'irde iwruɗo leyɗe Porto hanki? Ari ɗoo en non ko min kadi faalaa jombude. Neɗɗo mo mi anndaa, mi anndaa ka iwri, mi anndaa ka fewri yaay. E accee Sanzon. Accee Sanzon tagaaɗo wanaani. Hii, e ko an. Accu fii Allah, hey ko an. Min maa ko a jom barke. Min naali goɗɗum kono hakkunde Allah moƴƴere aduna e laakara fow, a heɓii ɗum baaba. A heɓii ɗum kaŋŋe an ɗen. Ene yaay, onon o yeggitii suul. O yeggitii suul, min e suul wanaa hannde, suul no faalaa lan jombude wanaa hannde. O yeggitii fii suul, waɗanoowo en piiji ɗi 9 e 10. Hey, kan ɗa sutii lan. Awa ko waɗa jinnaaɗo an ɗun non, si mi haalanii lan fii suul, si a haalanii lan fii suul, ko faalɗaa kon a waɗay lan jooni. Ko mi wonɗa haalde fii suul? Est-ce que suul mo iwɗo leyɗe Porto no mari jawle e piiji alaa ko alaa? On ɗon e suul ko gootum, ɗun no nanndi ka no jeydi. Hii? Wota haalnan fii suul nani. A nanii ka? Ta haalnan fii suul dey. Mi haalna ma ɗun. Ko ɗun woni ɗun fii Allah e Nelaaɗo? Ɗun woni ɗoo mi faalaaka, mi faalaaka mo hannde, mi faalaaka fii on janngo. Mi faalaaka dewgal fii on hannde, mi faalaaka dewgal fii on janngo. Ɓuttinanee lan fii neɗɗo mo mi anndaa, fii Allah yaay. Min si mo mari otooje e teerenji e iPhone, min naa ɗun goɗɗo ɗumannirta lan. Ɓuttinanee lan fii mo mi anndaa. Hey! Allahu akbar. Mo sattiraama sintire. Hey ko am. Hey ko am. Hey ko am. Accu fii Alla haalugol ɗi piiji. Min ko min woni yaay ma. Ko min woni yaay ma. Min ko min ƴettata ma okka gorko. Min yaay ma. Siɗa feeti a taway miɗo Fuuta. Hey ko am. Accu nani. Ngal dewgal le ngal waɗa e ma ngal waɗa. E ɗanande ɗum. Ngal waɗa ma ngal waɗa. Mi haalna ma ɗum. Accu fii Alla haalugol sifa ɗin piiji. Yaay, mi haalirii doy. Mi haalirii moƴƴa, mi inni, mi faalaaka mo mi anndaa fii mum. Mi faalaaka on iwɗo Europe hannde, mi faalaaka fii on janngo. Mi anndaa fii on hannde, mi anndaa fii on janngo. Mi faalaaka on haa ñannde. He boobo an on. Accu fii Alla e Nelaaɗo. He? Keso hey, haalan mo. Kadi o maraa hakkil koy. O maraa hakkil, o anndaa ko faalaa. Hakkunde ni Alla. He, jaɓi fii Alla, iPhone on, iPhone. Hannde, hannde ka woni ɗo hakkunde ni Alla. Juuɓe ɓen fof ko ɗum ɗo faalaa. An hay ɓey ɗum ɗo. Mbuuɗi ko pakeeji pakeeji. Téléphone ko pakeeji pakeeji. Accu fii Alla kaŋŋe an ɗen. Dogu baaba. Dogu kaŋŋe an ɗen. Fii Alla accu. Accu o jomba ma. Fii Alla e Nelaaɗo. Yaaye, mi faalaaka. Mi faalaaka fii Mansour on mo wonɗon haalde fii mum ɗon. Mi faalaaka fii makko. Ɗan min ko Alla na wonana mettatammi. Min ko Alla na wona mettatammi. Billahi wallahi tallahi. Min sa accaali, sa accaali ƴettugol haalan kan waɗa beppe, ma haalan kan ƴetta ɗum waɗa ley. Billahi wallahi mi accantaama ɗum koy. Mi accantaama ɗum. Oɗo jombete ma o jombe ma o jombe. Ɗum ko forcé non o jombete. Ɗanande, accu fii Alla dey, ta ɗaɓɓitan fii Alla, ta ɗaɓɓitan. Sa jaɓi. Min no a jom addi ɗo. Na kanko jeyi? Ko kanko jeyi. Ɓaa non ko faalaaka, ko on no mi watta. Jaɓi ɗum. Yaaye, min ko suul wollan jombude. Jaɓee ɗum ɗo, min ittanon lan ɗum ɗo nder ga. Allahu akbar kabira wa jimma. Min naali goɗɗum. Kono an e suul, on jombindiraali, on jombindirta. Lutti de hara mi iwi ka berɗe. Hara mi surraama, mi wattaama e pida. On suma non, an e suul jombindirno. Hara mi maayi fes. Sinaa ɗum, a jombaali, suul jombaali ma hannde, o jombaali ma janngo, o jombataali ma faɓɓi janngo. Ko Mansuur, on mo mi anndi. Min ko mi yaay ma, min ko min okkitirta ma, ko min joƴƴoto, hii, jonna ma gorko. Min yaay ma. Na goɗɗo goo de, ko min. Donc, an e suul, mi innu ma on jombindirta, ko Mansuur jombete, ma o jombe, ma o jombe. Ɓaa ko on jombata ma. Mi haalna ma ɗum. Yaay. Yaay. Jooɗee yewtee, wata on monoro ni fii Alla. Jooɗee yewtee. Abbi, ene. Ko an noddi neene ma? Ko min tigi noddi neena. Yaay, piiji non ko woni feƴƴude ɗoo kon Dakar ɗoo kon fow muuɗum. Ɗi hatta hakkunde men gaa de. Taw noddu neenan haalnon ɓe hay fuy de. Wata on noddu ɓe haalnon ɓe hay fus. Ɗi heƴa entre men ga. Ah, donc ça veut dire ta mi weccude ne? Mi haalaali ɗum de. Eh? Ko ɗum faalɗaa innude? Eh? Awa mi haalante haala. Kade, awa mi naali goɗɗum, kono ko ya anndu, oya jombaali ma. A faami? A nanii gen, o jombaali ma, ko Mansuur jombete. Mboɓɓoliri jombaali ma, mi haalna ma ɗum. Lutti hara si mi maayi. Yaay, yaay. Yaay. She, she. Ko a innay yiite ukka e yimɓe ɓen fii Alla. Ye. Laara. Allahu akbar. Ene ba. Ko honɗum lootiɗaa? An non mi anndaa ko hannde, ko janngo, ko faɗɗi janngo. Kono a jombete woni. Ee, worɓe tato ñannde wootere. Awa hiɗa darji e. Yeggitanan fii tato fii Alla. Innu worɓe ɗiɗo kam. Yeggitanan fii e. Ko wonnoɗen kon haalde naane, ko woni? Sikke billaahi fii mama pinila. Worɓe tato. Mi wowlay fii ɗum, hay sa hawjaali. Fii ɗum ɗon non e wowlay. Ko si Allaahu lanɗo jaɓi ɗum, ta maapo fii ɗum. Miɗa anndi si mi innima mi géray ɗum, mi géray. E waɗay woni plan. Plan honno? Plan on ɗum, o mo wonɗaa wolde ɗo déjà ko honno Sérif. En nodday mo. Si en noddii mo, heɗito lan moƴƴa non. Ko yaa nawninkino. Nawnaare? Ko plan wonɗen, ko yaa nawninkino. Yelano lan jam. Hiɗa anndi non hiɗa yiɗi jalugol haa ka. Ko yaa nawninkino dey mi on maa inude. En nodday ɓe woni ɓe ɗiɗo non, kono ko wonɗen adorde ko Sérif Jon. Nodden mo ara, parce que déjà min mi anndaa mo, mi yiya mo. Mi yiida gite e gite menen ɗiɗo. Gite amen ɗen nayi fonda. A faami? Jooni non, si ɓe ari, a waalike. Si mi faalaama ɓe raɗaade, ɓe a ɗaaninkino. A faami? Noddu Sérif Jon. Ma hannde ɗo welay de. Welay kam. Ceri, ceri. Mi anndaa mo. Waray mi yiida ni. Allô? Chérif. Oui, bébé. Ko honɗun waɗi? Sellaande. Oh non. A nawni. Mais il y a quoi? Ko honɗun waɗu ma? Depuis quand? Ko honɗun ɗum fuɗɗi ma? Ko honɗun ma muusude? Annde ñallal ngal ɓeetu la waali ko bimbi la nawni moƴƴa non. Tampi moƴƴa non. Kadi pourquoi tu m'as pas dit ça depuis? Ɗum waɗi hannala ɗum fof an kadi. Jooni lan arde ɗo mi yahay jooni, jooni, jooni lan arde. A nani? Ok. Yalla sa nawno kadi, ah, bébé, lan arde, a nani? Oh. Ok, j'arrive là. O Chérif jo non, omo miiɗo. Ono fini dey, no nandi e finuɗo. Nani ko ɗon wolirde? Ayi ko mi yaali kon ka. Allahu akbar. En mbayi ɗen mari golle. Immo prépare ɗe, yaha mi sudda ma, ɓortoɗa, itta ɗum ɗo fof. Sancu, sancu no ɗa hoore. Sanca mi darna taw. Allahu akbar. E ko hayna o no foti. Kanala baba. Jam tun nene. Ida e jam. Ɗon e jam. No bimbi on? Jam tun. Ɗon selli kono. Baba. Mi yewtude ne kadi. Alaa ko mi yewtaali. Alaa ko mi haalaali. Kono ɓiɓɓe hannde ɓen, ɓe anndaa ko ɓe faalaa, ɓe anndaa ko moƴƴani ɓe. O inni tigi tigi on, ɓaa tun o anndaama, o faalaaka ma dewgal. O inni o mi jonnete ɗum ɗon. Ene sabbe jogee ɗum haa moƴƴa. Yaafe ɗum jogee haa moƴƴa. Si mi faami moƴƴa maaku ɗon, o yiidi e kadi, o yewtidi e makko. O wi'i o faalaaka lan. O faalaaka lan fii honɗum? O ɓaa o anndaama. A, o faalaaka lan ɓay o anndaa lan. Ko fii o anndaa lan waɗi o faalaaka lan. O ko ɗum. E honɗum kadi, kaa ko ɗum ɗon tun? Ko ɗum ɗon tun. No nene on anndi, laaɓondire, mi yiɗaa suuɗol lan. Si goɗɗum ngono ton, haalanay lan. Parce que ɗon anndi, ɓiɗɗo gorko, piiji buy haray no suuɗii ɓaawo maa, ko tuma hewti jombugol ɗi feeña. Donc, si tawi no woodi ko mi anndaa, anndinee lan nene. Hay fus o haala ko haali, sinaa o inni ɓaa o anndaama, wo o faalaaka. O faalaaka lan, ɓay o anndaa lan. Ɗon moƴƴi. Ɗon, elle a parfaitement raison. Miɗo tawti mo. Si tawi woni o inni o faalaaka lan, ɓay o anndaa lan. Ɗum ko goonga makko non, ko non yaarata. Jooni non, ɗum non metta ñawndude, no weli ñawndude. O wi'i o faalaaka lan ɓay o anndaa lan. Jooni neene, ko waɗeten, naɓee lan ton. Naɓee lan ka galle. Min e Kade men yiida. Min e Kade men yewta. Men anndindira. Problème alaa. Sa faala hay janngo ɓe ara ma yaade. Mi naɓa ma. Ko hatta wona janngo. C'est parce que min e neenam meɗen waɗi programme no woodi kam ɗowta ɓe janngo. Mi anndaa leer nde men artoyta si men yehi bimbi. Ko ɗum hatta mi ƴetta on programme ɗon janngo. Kono non faɓɓi janngo, si no waawi newaade, ka midi, mi aranay on ɗo, mi ƴetta on ka oto an. Yaha en haa hewto en. Ka Kade, min e Kade men yiida, yiidira, yiidira, men yewtida. Ɗon goy no moƴƴi. Min ko non mi faalira. Ah, ɗon no moƴƴi, ha. Mi jorno depuis le début, ko ɗum waɗi si mi ari ɗo, ɓay on ini lan o alaa ka galle ɗo, waɗi si ŋalɗini mi seeɗa quoi. Jooni non naɓee lan ka woni ton. Ɗon no moƴƴi haa feƴƴiti. Ɓaa ɗa waawi mo yewtude. An tigi ɗa waawi mo yewtude. Ko a gorko ni, a ronkataa haalande mo. Convainca mo, o annda hii ko honɗum woni honɗum. Wallahi, ɓaa ɓiɓɓe hannde ɓen hakkunde Alla, ɓe anndaa ko ɓe faala. Hakkunde Alla. Neene, en lanni faamondirde. Min mi yehi, faɓɓi janngo, mi hewtii ɗo to lan ka kadi. Si Alla jaɓi. Nani? Haray miɗo habbe ma ba. Ñalle jam. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ça va? Ça va, vous allez bien, madame? Oui, ça va. Ko min Chérif. Ah, ok. Bismillah, naatu. Hewtuga. Aywa, ko hannde gila weeti o immaaki. Kade. Kade tampi hannde. Hay fanima seeɗa. Kade, a ñaami goɗɗum? Fus o ñaamaali. Gila weeti, ko mi defi nder ɗo kon fop, o jaɓaali ñaamude. Mais Kade, goɗɗo si nawni wakkiloto ñaama seeɗa. Sa nawni a ñaamaali, a jonne on nawnaare nden doole. Fii Alla, accu taa maapinan. Ko honɗum faalɗaa ñaamude mi sonna ma? Yeetu lan ko honɗum faalɗaa. Soodan mo pizza. Soodan mo pizza, mo yiɗi ɗum, ha? Mi soodu pizza on? Mi soodu? Soodu pizza on? Soodu pizza on. Ok. Jooni restaurant no ɗo? Ɗo mi wowi soƴƴude mi hirto wonde. Ɓe waɗay pizzaaje welɗe. Mi haɓa mi commando mo ɗon nan. Ok. Innde quartier mon on ɗo juste ko Ouest Foire? E Fédération. Ka Fédération? Ok. O tampi. Pizza on kadi no woodi reine, poulet, margherita. Quelle est votre préférence? Waɗu margherita on. Waɗu margherita. Ok. Livreur jo adday jooni. Ok. Kono kadi, ɗa anndi non si pizza on ari a ñaami, en yahay woni direct ka laptan? Non, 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 non. C'est pas la peine. Ɗo soodunoy mo jooni lekkele. So o ñaami o ƴettu ɗum ɗon. Miɗo soodi ɗum ko satti. Lekki ki no satti moƴƴa non. Ko honno ni lekki soodanɗaa mo? Anndi ɓe ka pharmacie wonde ɓe winnday lekki hara yaada e nawnaare nden. Ɓee ɗoo ko lekkele maɓɓe ɗen fow. Ɓe yiyata ko ɗan ɗo ko Sénégal. En plus, nan ɗay nan no satti. Kala ko kuti, min Chérif, mi yoɓay. Je paye. Hannde kadi ta ƴettu 100 francs ma finance a fii nawnaare kadi nden. Je suis là pour ça. Winndanan tun message, sa heɓaali tan ma nodda lan. Min mi addante mbuɗɗi. Nani? Y a pas de problème. Kadi. Kadi ta accitu hoore ma mi jeejii ma. Ɗa anndi sa nawni a maapinay lan. Ndaari hay a ɓawliti. Fii Alla, sois forte, a nani? Chérif, acci hakke, miɗo faalaa e yewtu privé. Mais, e wata yewtu ɗo wara? Non, non. Ar yewten ɗa enen ɗiɗo. Ok.